Mukwai fine kabili ndetasha na bamunyinefwe abo abaibimbapo kututumina amalyashi fumfu elyashi ukufuma mu ncende ishalekanalekana. Ukwambila fye mukwai kuli bashikulu ba Silwimba kulya ku Chawama muno Lusaka, bashikulu ba Shansha Mwana Chimpusa kulya ku KCC Kawama, ndemona bashikulu ba Fwalobe kulya ku Mwense, ukubikapo fye na ba Twafwane kulya ku Twapya. Ndecetekela mukwai aba bana ba mfumu ababomba ubusaka ukutangata abantu no kututangata ukutuma ilyashi ni fumfwe epashili pakuleka. Kanshi mukwai konse uko muli kuti mwatuma pa 0975 10 83 37, 0975 10 83 37, nangula MTN 0763 71 92 77, 0763 71 92 77 na 0968 mukwai ndemona kulya ku KCC 0968 002081, 0968 002081 mukwai na kulya ku Chawama mukwai ukufuma malyashi fumfwe pa 0974 82 8498, 0974 82 8498. Kulya kunyimba kufumine ilyashi lya kutila shikulu bantu wa myaka ya kufyalwa 25 eo bakakile ukufwila mu chifungo. Mukwai ndemona bamukakile ukufwila mu chifungo panuma ya kuipaya akamwana kakwe akakashana akakusangamo, ekuti a step daughter, akali ne myeshi ya kufyalwa 11, panuma ya kulungana na kena no kukepaya. Aba bashikulu bantu baliupile banakulu bantu abo basangilemo na kamwana aka myeshi 11 akakashana. Ilo banakulu bantu bali ku chifwani, efyo shikulu bantu afyumfyuntwike no kuyapizula akamwana no kukasenda mukwai kumumana, akamwana akakashana ka 11 months, no kulungana nako. Lila bapuko kulungana nako, efyo bashikulu bantu akamukwai bakapolaula na ku chimuti, akamwana kasansauka kafwa no kufwa. Ndemona mukwai mpaka efyo umulopa wa muntu walikalipa, tapali uwakuti mukwai ngeshiba lelo Lesa kabumba mukulu atungulwile abantu mpaka basabaikata ushikulu bantu. Efyo mukwai panuma bakumuma mwaya kwa sheli baishileza lokuti yo nine wine nachitile ifi. Efyo mukwai babapizwile babatwala ku chile cha milandu. Efyo mukwai chibile chabapingwile okuti abashikulu bantu bachitile bunama fye ubunamo bwabipisha, kanshi mukwai bali no kubolela mu chifungo okufuma kulya kunyimba. Mukwai kulya kuna mpundwe eko shikulu bantu nao aikulike shikulu bantu wao pempali panuma mukwai aishilefilwa ukukwanisha okufwaya ensalamu shakuyaupa umukashi wa number 3. Ila ashira kuti mukwai kukuna mpundwe aba bashikulu bantu bali upempali bali kwata abakashi babili. Ati kanshi bali yafwaya na umbi umukashana uwo mukwai bapangile kutila bakamupe mu Juni uno mwaka. Efyo baya mukufwaya ndemo ne chuma cha kutebengalipira kuli umukashana. Efyo mukwai ndalama shabula. Babwelele kunganda kwamba okulomba kubakashi babo babili abo baupa atiyo banempeni kwendalama ndefu okupira pona umbi. Abakashi babili abo tata batila mukulambulo eyangana amaka. Kope na wishiba batila uwakolomo na buya akose no kwimba. Ifwe tatu akupe. Efyo ndemo na mukwai aba bashikulu bantu beleyo kanshi mwe bakashi bandi babili mwandekelesha na chilafu okupira pona umbi kanshi kandi afe kwa tata. Efyo mukwai baya nine chirumu mutenge baikaka mpa mukoshi. Efyo mukwai batoroka no mukoshi mukwai waputuka. Fino tulelanda balishika okufuma kulya kuna mpundwe. Mukwai twaeposa kulya ku Serenje ndemo na mukwai ukuna kobali ikata kona kulu bantu fino tulelanda ale chimyangira pamulandu mukwai wakwisa kula ifya bufyashi fya balume bakwe pamulandu nefyo ale batunganya okutila bali kwataka kashana ka pambali. Ati aba bashikulu bantu umukashaletila lyonse ngabepusha bati yonganga ngabepusha tinganganga. Efyo ina kulu bantu chali kumutima ye kuya banwena mukwaya isa letala nsuka. Asanga na bekala mukwaya na bafwala chibe muda baleba no mwinshi mwinko. E kuisa beti chila fe mukwaya ikata na pafya mfwalo. Efyo mukwaya kamato kusuma mpaka kasusaula. Bashikulu bantu efyo bangonta baya na kwa tata. Filo tulela ndamkwai nabo balishika babashikulu bantu. Okuya ituta kulya kumupika ndemo na mukwai kumpiko kunako umusambashi wa myaka kufyalwa 46 ewa afwile panuma mukwai insofu yaishile munyanta kumunyantobu bumushita abushiku. Ilyo alefwaya ukuitamfya. Ati aba bashikulu bantu ndemona mukwai bali mu ng'anda e kumfwa fye nswaswa panse. Bese baloleshe pa nsolokoto kumona fye mukwai icintu nacituulama ifi baloleshe ni nsofu ilebalila ne nyanje mwibala. Efyo bafumine mukwai no mwinshi no mupini bese batutule nsofu yangu tata mayo. Efyo mukwai yabapepeka yaya abashintilisha na ku cimuti e kubashonaula mukwai. Lyali lyashi lya bulanda fino tulelanda. Abantu bali afye aba bulanda mukwai balishika naba bashikulu bantu pa mulandu wa fyo insofu yabepeye. Lyashi lya bulanda ukufuma kulya ku Mupika. Cisuma mukwai twaya iposa kulya ku Kitwe mukwai uko cumfwikike ukutila kuli abasambashi namwishiba ngefyo cili kwalimo ubulwele bwa kuluka no kupolomya, cholera. Kanshi uku mwalishiba ubuteko bwalyeba abantu ukutila balingile babikako amano ukulaibaka no kuisakamana no kulabomfya chlorine. Ati kanshi nomba kuli fye abantu abaleya mukwai mu fidamu filya fine bembamo umukuba, amenshi yalemoneka mukwai ayabutuluka nga chlorine. Batola no tubotolo babikapo ne fipepala ati ni chlorine, baamba no kulapita baleshitisha. Abantu baleshita baleti ni chlorine, kanshi mukwai baleshita mulamba wa mu fidamu fya copper. Ica kuti mukwai abantu abengi bali mu bwafya nabalwalilako mu cifulo ca kuti bapole, e lyo balelwalilako pa mulandu wa kuti balenwa amenshi ya mu fidamu ukufuma kulya ku Kitwe. Ndemona mukwai naba fya bumi nabasoka ukuti mucenjele ba chlorine, mwilati fye umuntu mwamusanga nasenda kasalanga, nasenda umuseke, nasenda ingolofwani, aleshitisha chlorine ati yo ni chlorine, menshi ya ba mulamba. Muleya fye mu matuka ayaishibikwa, mwashita bwino bwino pa kuti mukwai tamubikile imyeo yenu mu kayofi ukufuma kulya ku Kitwe. Mukwai uku nako kundolo uku kulya kutwafwane kufumine ilyashi lya kutila kuli shikulu bantu umo uwaishile pepeka mukwai koswe. Ala mukwai abena chipata aba balipesha amano. Apa nomba bayambuka fye nomba basanguka fye bamba okulasanguka bakoswe. Mulemona fye omuntu mwalofya muli na ba Damazo Pili. Fwayeni Damazo Pili yo achilungamo ku. Kanshi umuntu na asanguka chikoso na asanguka chikwindi ali na pachishala muleti nikana koswe. Kanshi ni Damazo Pili ekele muchishala. Ati kuli chikoso mukwai ichi alesende mpia shakwa ushukuru bantu aleti fye mukwai nga nabike mpia muchola kuisasanga fye mpia mukwai shonse shaluba usendele teshibikwe fila mukwai batile nshikuta shichela mumwe fye waishile mwe fye mukwai chikoso echafita fititi fichaibela bile uyu koswe nangu chibe tekoswe kana koswe kubulo mupini kwamba okumupepeka elo ndemona mukwai ukoso wakantu ataishile ponena muchidramu cha menshi ekupunda mutule. Ndemona mukwai abena ndola kuli abengina abalishibe lyashi kulya kutwapya ifyo mukwai chakutene shikulu bantu kwisa papa fye mukwai asanguka mubuntu ichakuti chalipesha mano. Ndemona mukwai fino tulelanda alina mumino yabakapokola balefwa ichabeshibe nga chabashani ichalenga chibefi mukwai batila pali chatunke nkuli umuswema tawibutukila. Kusima mukwai nomba chatufumina muchalo chesu icha Zambia twayafye kufyalo fya balungwana uko twabalya mukwai kulya kuchalo cha Kenya. Ndechetekela mwebengi mwabakonka programu ila shila sonde twale mishimikilo kutila kwali bashima pepo umo uweshina lya Paul Mackenzie. Uyu musambashi alikwate chilongani nocho beto kutila Good News International Church. Mulya mweshi wa April mwaka wapwile twali mushimikili oko mkwayashile kuta bantu lukuta lonso kutila bane ichalo chalapwa pa 30 June ninshi chalo chapwa. Kanshi mwebalefu okupusuka mwambe okushilisha mwambe fasting chila muntu akafwe kunsala nga mwafwa kunsala elo mukaya lyo mukate wa mweo nga mwaya nensala kumulu bakaya mibwesha tiwe na wikuta leka bansala ebo bashale kumulu. Echalengele fye mukwaina abantu nomba bambi okushilisha okufunga okwikala nensala ichakutila abengi balifwile bamunyine fwe okufikana kuli 800. Lelo mukwai kanshi baishile mwikato uyu musambashi nokumutwala ku chilye cha milandu. Bali mupingulo kutile fyachitile mukwai ni mada alipailula abantu balya fila mukwai chipingo chatila icho lingilako munobe na iwe icho bakakulingilako mukwai nabo bali mupingula okuti akafwile muchifungo pamulandu ne fyachitile okuleka abantu okufa ku chalo cha Kenya. Mukwai twaya iposa kulya ku calo ca Australia, uku nako mukwai impashi shalapwa abasungu. Cumfwikike ukuti mukwai kuli impashi sha sotambe nashima mukwai impashi shileti fye abantu nalala. Aisa papa fye mukwai nashimukunga uko impashi shafuma ekuti takwishibikwe. Icakuti mukwai abantu bapunda mutule ku calo ca Australia. Ndecetekela mukwai nomba line twalemishimikila kulya ku calo ca France ukwaishilebuuka ifipu, ukupungumuka ifipu icakuti umuntu nalala alesa mukubuuka nga ni aba balala ne fibemu, ama Bermuda, asanga mukwai amatumba yonse aya fi Bermuda mwiswile ifipu. Kanshi e filecitika na ku calo ca Australia icakuti mukwai nacipesha abantu amano ngo kuti nge fi fipu nangula impashi, impashi ishi ku Australia shafuma kwi? Ili lyashi mukwai twalalikonka tumone. Ndemona aba fya bumi na bema lulu apasweka ukuti mukwai bacimfye no kutasha ubu bwafya ukufuma ku calo ca Australia. Mukwai ku calo ca Singapore kuli imbwa iikumenye imyaka 40. Ndemona mukwai palya pa nshiku ya Mulungu pa Sunday elyo kwali birthday ya mbwa iikumenye imyaka 40. Ngefyo mwishibe mukwai kwena ukulingana fye no bumi bwa mbwa, imbwa nga yaikala imyaka isano kwena ukulingana ifyo caba standard, imbwa ikuti yaikala fye imyaka 5 ninshi yalifwa. Lelo ku ku Singapore ati imbwa mukwai yalikuma naikumanya 40. Na kuba iyi mbwa yafyalilwe pamo na ibeli lya bashikulu bantu abateke iyi mbwa bafyelwe same day. Kanshi birthday ba celebrata same day, ubushiku bumo bwine ne mbwa. Lelo mukwai ubuteko butile bulefwaya buitwale ku ng'anda ya babenye abantu ukufuma ku fyalo bakaleya mu kutamba, pantu kwena capapusha icakuti imbwa ikale imyaka 40 kulya ku calo ca Singapore. Mukwai ku calo ca Uzbekistan, uku nako eko umusambi afwaile ukulya bakafundisha bakwe akanama kabishi. Mukwai ukwaishile bakaka ayafunda ulushishi, abakaka batatu abula ne mfuti abapikimishe bele tuleyeni, pantu mwanchonga insamushi ifya bufi mwantobesha. Nakuba mukwai uyu mwaice ati bali bapele test efyaishile kwata 7 out of 10. Ilyo aishile pitulukamo cilemoneka kwati mukwai mwalishiba kwaliba bakafundisha bamo balachonga fyakuti limbi bali abapamfiwa, limbi bakuchonga ifya bufi, kanshi naulya fye bwino bwino. Uyu mwaice ilyo aishile pitulukamo kusanga ukutila bali mutobesha ulusamushi lumo alilile, alingile ukukwata 8 out of 10. Efyaile ku ng'anda no kuyapizula imfuti ya bawishi, aisa nakana no kweba bakafundisha batatu ukutila bonse tuleyeni nkonkeni, uwalakana ndemushuta ndemwipaya. Efyo mukwai abafisha na kumuma nabakaka no lushishi, abatutubikana mu mumana, ashako fye chamutwe, abeba nokuti lo ulefuma pa ndemulasa. Efyo mukwai baikele mu mumana ubushiku bonse ukufuma icungulo mpaka bwacha, bali fye mu menshi balesa mukufuma. Mukwai ninshi nabasafuka balinga amateba, icakuti mukwai calipesha abantu amano okufuma ku calo ca Uzbekistan. Mukwai kulya ku calo ca Pakistan, umusambashi uwalipo Prime Minister bwana Imran Khan no mwina mwakwe Bushra Bibi, mukwai naba bakaka imyaka 14 pafyo balesumine ifya bupe ama gift ukufuma ku bekala calo abaletwala kuli kateko uyu kuti awo kwena uleteka bwino. Ilyo bamufumishepo ubuteko bwakonkelepo bwebele calikulile, walecita corruption, walepoka ifya bupe ku bantu, twalakucita akantu. Efyo mukwai bamutwala ku cilye ca mulandu, icilye cali mupingula pamo no mukashi ukutila pa fya bupe ama gift mwalepokelela twalamikakila imyaka 14 mu cifungo. Icakuti abantu bati ee kwena efyo balanda ati pumbwe afwilile palyakwe, nifi fine fyacitike ku calo ca Pakistan. Mukwai ku calo ca Peru, ukulu nakulu bantu umo ewaishile ipika akapata. Ala abantu bamo ndemona baina chipata baba fye konse konse ba muchime muleti ni ba mama Rebecca Banda na ba Pauline Pili abashishita. Kanshi mukwai kwa bana bashishita okuchilapo. Ati uyu shikulu bantu uwaupo uyu nakulu bantu alisendele akapata aisabika na mu ng'anda. Aba bana kulu bantu kanshi baletontonkanya ati kalemoneka kwati ni beef. Efyo baishile senda baposa na mu mpoto katwishi fye baletontonkanya. Ati mwana muba nge fyo kaishilesansauka ica kuti mukwai balicenaika. Cawemeko fye ca kuti abengi bacenaike fye tabafwile. E shuko ukufuma ku calo ca Peru. Mukwai kulya ku calo ca United States of America, ndemona mukwai bashikulu ba Donald Trump balibasuminisha ukutila na kabili bakeminine muli uno mwaka wa 2024. Nge fyo mwishibe mukwai balisabanyankula, balibanyankwile mu mwaka wa 2020 kuli kateka aleteka icalo ca USA bashikulu ba Joe Biden. Kanshi balisabapela ne milandu iingi nga nshi. Ndecetekela mwe bakonka programu wesu twaleshimika ifyo ilyashi lyaleenda no kwisabeba ukutila tabakeminine pantu balefwaya ukwiminina. Kanshi mukwai balitwele umulandu ku cilye ca milandu icikalamba ukuti yoba ne naine ndi muntu, ndi mwina America, nangu nalipo kateka, ninkwata insambu sha kubwelelapo no kwiminina na kabili. Kanshi mukwai balibasuminisha ukutila awe nacilinga bakeminine, nga ca kuti mukwai casuminishiwa kuti babwelelapo pali bukateka. Kanshi ili lyashi mukwai twakulamishimikila tumone kabili utoloto twalabako ifyo ilyashi lyakulaenda pakati ka bashikulu ba Donald Trump na bashikulu ba Joe Biden ukufuma ku calo ca United States of America. Kale balika ba mwana mayo pano penepo twashila na programu ilyashila pano isonde twaciba bonse nine muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini paciba ba mama Cindy Chaiwila no mwace wandi mama Lisa Kalinde natila Lesa kabumba mukulu wa mipale tusheni umutende.